Kisa de manjano, kisa de ongjano hwnwi na. Udaipur thangwi BJP ni loge ma himwi takhurok. Chwng sojjo ma khainai. Chwng sojjo ma khainai. O sojjo khaimung kwrwi hwnkha khe chini mwkhangno phunugwi BJP song, wansa BJP song, tamo ho. Tiprasa rok Kokborok chaina, Roman horop chaina, chini chehara phunugwi. Chwngno bahai khe twlang. Udaipur misilo thangya hwnkha khe nok bumung tanai. Sabo ho? Nini nok rani BJP neta. Wansa kunu somoi Maimtisa kamio phaiwi Tipra Motha khainai rok BJP misil khaiya hwnkha, thangya hwnkha khe nok bumung tanai hin maksa phano phaiya. Ani Tiprasa se wansani 5000 nagwi, wansa bai 3000 taka rang dai rohorjagwi, ani parao phaiwi, ani nok gandani ani kaki Tipra Motha khainai. Khwna BJP misil thangya hwnkha khe, kaki nini nok bumung tanai. Bah, bwswk dukhor bisai. Ang tini bubagrano hamjago. Ang dophano hamjago, ang bobisotno hamjago. Ani bwkhao tong phano nok bumung tanjak kwrwi. Ang riphrwi ma thango takhurok. Tamoni ba? Bikhrani bagwi. Borok bikhrano hwnkha khe jemotang khaimano. Haini bagwi oroni wansarok, oroni montrirok, chini bukung barano baigotiya khlaiyani muchukya. Chini bororok kwbangma BJP neta khaio. Contractor samung kebo maya.